Diolch yn fawr iawn I chi. Gyfeillion, mae o'n andros o fraint cael bod yma heddiw ar fora cyntaf ein cynhadledd a'ch anner chi fel ymgeisydd Plaid Cymru I etholaeth newydd Bangor Aberconwy i'r Etholiad Cyffredinol nesaf. I bawb roedd ei ffydd yn ddau diolch o waelod calon. Dych chi droi cyfle I mi wneud be dwi wir yn ei garu, brwydro dros ein pobl a dros ddyfodol gwell. Hawdd ydy colli gobaith ar y funud ynde. Ar ôl 3 mlynedd ar 10 o lywodraeth doriaid, mae'n cymunedau ni wedi chwalu. Mae bancia bwyd wedi normaleiddio. Mae tlodi yn amlwg ar ein strydoedd bob dydd. Gwasanaethau cyhoeddus wedi torri i'r asgwrn. Ac adeiladau cyhoeddus yn berig o ddisgyn o'n cwmpas ni. Ac eto, yn wyneb y dinistyr a'r dioddefaint hyn, parhau I fras gamu i'r dde mae Llywodraeth Llundain. Afreal ydy'r gair byddwn ni'n ei ddefnyddio am weithredoedd y toriaid dros yr wythnosau dwythaf. Mae o fel deffro mewn rhyw hunllef dystopaidd, ble mae datganiadau di-sylwedd, celwydd a chasineb yn cael eu chwifio fel rhyw fflag orfoleddus, wedi gwisgo mewn bryfado a rhethreg. Mae gwylio'r ffars yma wedi gwneud I mi ofni am ein dyfodol. Mae gen I ofn y dyfodol da ni'n pasio ein plant os nad ydyn ni'n gweithredu ar y frys ar ein hinsawdd. Ond eto, camu nôl o'i ymrwymiadau tila mae Rishi wedi wneud, a hynny gyda celwydd am drethu cig a gormodedd o fyns. Dydw I ddim eisiau byw mewn cymdeithas ble mae cynyddu sanctions ar y tlotaf yn rhywbeth i'w ddathlu, fel tasa'r benefits grounders yn gyfrifol am y llanast da ni'n ei wynebu heddiw ac nid y rhai mewn grym. Dydw I ddim eisiau byw mewn cymdeithas ble mae ein arweinwyr gwleidyddol yn defnyddio rhethreg wenwynig ar riwedd, ar bobl traws ac ar ffoaduriaid. Pam fo gwleidyddion yn edrych I ddaddyneiddio bodau dynol, chwipio casineb a'i ddefnyddio fel esgus I garcharu pobl ar gychod a'i allforio I Rwanda, mae'n rhaid cwestiynu moesoldeb ein cymdeithas. A pan mae deddfwriaeth I warchod ein hawliau sylfaenol yn cael ei gyfeirio ato fel Criminal Rights Act, dyna pam mae gen I ofn. Mae iaith yn bwysig. Yng nghanol rhethreg y toriaid ar fudwyr a datganiad braf yma'n bod aml ddiwylliannedd wedi methu, mae troseddau casineb ar sail hil wedi tyfu I dros 100,000 mewn blwyddyn. A thrafod y toriaid yn ymfalchio ar ei war on woke, ddoe cyhoeddodd Stonewall UK fod troseddau casineb yn erbyn pobl traws wedi cynyddu 186% dros y 5 mlynedd dwytha. Tydi hyn ddim yn iawn. Dwi angen gobaith. Gobaith y gall pethau newid. Gobaith ein bod wedi cyrraedd y gwaelod ac y gallwn wrth droi hyn ac adeiladu gwell. Hefo etholiad cyffredinol ar y gorwel, oes gobaith yn dod o'r potensial o lywodraeth newydd, o blaid wahanol wrth y lliw? Wyddwn I ddim amdano chi, ond yr unig obaith mae Starmer yn ei gynnig I mi ydy'r ffaith fod o ddim yn dori. Wel, dim ar y wyneb beth bynnag. Dyma I chi ddyn sydd yn methu ymrwymo I unrhyw beth, sydd yn gwrthod cymryd safiad. Gwrthod cyd-sefyll efo streicwyr, gwrthod gwrth-sefyll penderfyniadau erchyll gan y toriaid. Gwrthod gaddo y byddaf o'n gwneud pethau'n wahanol. Allen I ffeindio'n gobaith yn y dyn yma a'i blaid? Na. A dyna pam dwi mor falch I fod yma heddiw. Achos gyfeillion yma, yn yr ystafell hon dwi'n ffeindio gobaith. Hefo chi, yn ein plaid ac yn ein pobl.
Dwi'n gwybod, os dwi'n rhannu stafell efo chi, y byddwn nhw'n trafod sut gallwn wella bywyd i'r mwyaf difreintredig. Sut y gallwn daclo tlodi. Sut y gallwn gyda'n gilydd weithredu dros gymdeithas well. Ac o'n trafodaethau blynyddol, fe dwf ffrwyth gweithred. Gweithredu ar daclo'r argyfwng ail dau. Gweithredu ar renti teg a digartrefedd. Gweithredu ar zero net, ar gludiant cyhoeddus cynaliadwy ac ar ynni Cymru. Gweithredu i sicrhau dyfodol i'r iaith Gymraeg. Gweithredu i fwydo ein plant. A dwi'n gweld gronyn o obaith bob dydd yn ein cymunedau. Wrth i mi deithio etholaeth enfawr newydd Bangor Aberconwy, dwi'n gweld egin y dyfodol well da ni oll yn dyheu i weld. Dwi'n gweld ffermydd ac ddarparu cynnyrch cynaliadwy o safon i fwydo cenedlaethau'r dyfodol. Dwi'n gweld busnesau bychain bywiog, sail chwildro economaidd ein cenedl, un fydd yn tyfu o'r gwaelod i fyny. Dwi'n gweld cymunedau ble mae amwddiwylliannedd yn gweithio. Dwi'n gweld potensial ein dŵr, ei allu i leihau ein biliau, i ddenu incwm, i'n bwydo o ffrwythau'r môr, ac i wefru dyfodol gwell i'n pobl ac i'n planed, boed drwy brosiectau egni cymunedol neu drwy harnesu grym enfawr morodd ein arfordir. Dwi'n gweld unigolion a chymunedau arbennig sydd yn fodlon camu i'r bwlch mae ein llywodraethau wedi ei greu, a gweithredu lles ei cydyn. Dwi'n cwrdd â bobl lu sydd yn garedig ac yn glen. Ynddyn nhw mae fy ngobaith i, a dros rhain mi fyddai'n brwydro. Achos gyfeillion, mae arweinydd y toriaid yn Nhŷ'r Cyffredin wedi'n annog ni oll i frwydr, a dwi yma heddiw i ddatgan mod i'n barod am yr her. Barod am y frwydr yn erbyn yr rhai sydd wedi dinistrio gymaint sydd yn agos at ynghalon ni. Barod am y frwydr hefo'r rhai sydd wedi colli bob meisoldeb sydd yn ein llywodraethu gyda gwawd. Barod i frwydro efo'r rhai sydd yn trio disodli datganoli a chipio'r hawliau da ni wedi ymladd mor galed i'w ennill. Dwi'n barod i frwydro yr rhai sydd wedi bwydo celwydd Brexit i ni, a'n gadael ein ffermwydd a'n busnesau yn gwegian. Dwi'n barod i frwydro yn erbyn yr argyfwng tai. Dwi'n barod i frwydro yr rhai sydd wedi tanfuddsoddi yn ein sector gyhoeddus, gan adael bob cefnogaeth a cynhaliaeth i'n gweithwyr ac i ni fel trigolion mewn argyfwng. A dwi'n barod i frwydro'r rhai sydd am ddinistrio'r gwasanaeth iechyd, boed drwy eideoleg neu gamweinyddu. Dwi eisiau brwydro yr rhai sydd am adael i'r mwyaf bregus yn ein plith rynu dros y gaeaf, gorfodi pobl i ddewis rhwng gwres, golau neu efallai dim un. Ac o waelod calon, dwi eisiau brwydro yr rhai sydd wedi gadael i dreian o'n plant ni fyw mewn tlodi, rhieni yn gorfod dewis rhwng bwydo eu plant neu bwydo eu hunain. Dwi'n barod am y frwydr, a dwi'n mynd i ymladd y frwydr hon efo brob gronyn o egni sydd gen i. Ond oes na obaith i ni fel plaid yn Bangor Aberconwy? Oes, mae na obaith, gyda gwaith a gyda gweledigaeth fe allwn ennill. Felly gadewch i mi gloi drwy ofyn am eich cymorth hefo'r frwydr hon, achos os ydym am ennill tir yr etholaeth newydd, mi fyddwn ni angen o. Ond gadewch i ni wneud rhywbeth gwahanol hefo'r frwydr yma. Yn lle annog ein cymdogion i sefyll ar eu traed ac ymladd, gadewch i ni yn hytrach edrych o'n cwmpas a chysidro pwy sydd ar ei gliniau, pwy sydd angen help i godi. Gadewch i'n brwydr ni
fod amdan sut da ni'n dyrchafu eraill, sut da ni'n ymestyn caredigrwydd ar draws ein cymunedau, sut da ni'n herio rhethreg casineb gyda cariad, sut y gallwn gyd sefyll, symud ymlaen, ac ennill tir drwy sicrhau nad oes neb yn cael ei gadael ar ôl. Dyna sydd wir yn radical. Dyna sut da ni'n dangos ein gwerthoedd. Dyna sut gallwn ddangos ein gweledigaeth ni dros Gymru rydd. A dyna sut da ni'n dod â gobaith. Diolch.